Сӑпайлӑ, савӑк кӑмӑллӑ хӗрсемпе хӗрарӑмсем кил таврашӗнче тирпей-илем, ҫемье вучахне ӑшӑлӑхне кӳнипе ҫеҫ ҫырлахса лармаҫҫӗ. Вӗсем яваплӑ ӗҫре те хӑйсене валли чун киленӗҫӗ тупаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – полици уйрӑмӗнче тӑрӑшакан кӗҫӗн сержант Лидия Пуганова. Служба 02 УМВД по городу Чебоксары, помощник оперативного дежурного, младший сержант полиции Пуганова вас слушает. Здравствуйте. Чем мы можем вам помочь? Кунсеренех Шалти ӗҫсен министерствин нарядсен оперативлӑ управленийӗн центрне ҫӗршер ҫын шӑнкӑравлать. Таҫта инкек-синкек сиксе тухнӑ-и е пӗр-пӗр ҫын йывӑрлӑха, синкерлӗ лару-тӑрӑва лекнӗ-и, кашни пулӑма тӗплӗн ыйтса пӗлет полици уйрӑмӗн кӗҫӗн сержанчӗ Лидия Пуганова. Шӑпах унӑн хуравӗ хыҫҫӑн оперативлӑ ушкӑн инкек пулнӑ вырӑна тухса каять. Ҫавӑнпа та хӑш чухне ҫын сывӑ юласси те ҫамрӑк хӗрӗн ӗҫӗнченех килет. Яваплӑ ӗҫре вӑй хунипе пӗрлех тӑрӑшуллӑ пике Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ пухать, юрист профессине алла илет. Ывӑннине сирме ӑна спортпа юрӑ-ташӑ пулӑшать. Мал ӗмӗтлӗ хӗр унта та пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрать. Акӑ 2018 ҫулта вӑл Раҫҫей чӑваш пики сумлӑ ята ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫей чӑваш пики 2018 Лидия Пуганова. Халӗ те Лидия хӑйӗн пултарулӑхне малалла аталантарать. Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин «Талисман» ансамблӗнче юрлать, куракансене илемлӗ те уҫӑ сассипе савӑнтарать.